Dieu, viens à mon aide. Seigneur, viens à mon secours. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, maintenant et toujours. Dans les siècles des siècles. À la 3e heure du jour. Seigneur tout-puissant, sur tes apôtres tu envoyas le Saint-Esprit, faisant ta bonté qu'ils ne s'éloignent pas de nous, mais renouvelle et illumine nos cœurs. Pose sur nous ton regard, pénètre-nous de ta splendeur, que ton esprit nous fasse goûter ce qui est toi, qu'il redresse ce qui détruit et réunisse ton peuple dispersé par le péché. Car tu es venu, Seigneur Jésus, pour nous sauver en ton amour. Toi qui enduras la mort au milieu du jour, et par ta résurrection as tout rempli de gloire. Avec le Père et le Saint-Esprit, nous te louons. Venez à moi de tout votre cœur, car je suis un Dieu de tendresse. Voici maintenant le temps du pardon. Laissez-vous réconcilier avec Dieu avant le Christ. Lui qui est sans péché, Dieu l'a fait pécher pour nous. Venez à moi de tout votre cœur, car je suis un Dieu de tendresse. Voici maintenant le temps de la supplication. Priez Dieu votre Père qui est là dans le secret, et votre Père exaucera les désirs de votre cœur. Venez à moi de tout votre cœur, car je suis un Dieu de tendresse. Psaume 118, strophe 8. De ta miséricorde, la terre est pleine. Fais-moi connaître ta parole. Ma part et je dis, Seigneur, c'est d'observer tes paroles. De tout cœur je veux attendrir ta face. Pitié pour moi selon ta promesse. Je fais réflexion sur mes voies et je reviens à ton témoignage. Je hâte tes points de retard.
d'observer tes ordres. Les filets des impies m'environnent. Je n'oublie pas ta loi. Je me lève à l'impi te rendre grâce. Pour tes justes jugements. Allié que je suis de tes fidèles, qui observent tes préceptes. De ton amour, Seigneur, la terre est pleine. Apprends-moi tes volontés. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 34. Dieu n'a pas épargné son propre Fils, mais il l'a livré pour nous. Dieu n'a pas épargné son propre Fils, mais il l'a livré pour nous. Accuse, Seigneur, mes accusateurs, assaille mes assaillants. Prends armure et bouclier et te lève à mon aide. Brandis la violence contre ceux qui me poursuivent. Contre ceux-là qui cherchent mon âme. Arrière qu'ils reculent confondus, ceux qui ruminent mon malheur. Qu'ils soient de la balle au vent, l'ange de Dieu les poussant. Que leur chemin soit égal et cristal, l'ange de Dieu les poursuivant. Sans entendu la finesse, préserve-moi une force. Sur eux la ruine viendra sans qu'ils le sachent. Le filet qu'ils ont tendu les prendra, dans la fosse ils tomberont. Et moi, exultance, Seigneur, j'ignorance au salut, tous les soyez mon Seigneur, qui est dans toi. Pour livrer le petit le plus fort, le pauvre et spoliataire. Des témoins de mensonges se lèvent, ils me demandent ce que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien, ma vie devient stérile. Quand il souffrait, moi résignation, je m'humiliais par le jeûne. Comme vie, comme enfer, ma prière devint dans mon sein. Je m'en allais comme en deuil de mère, assombri je me courbais. Il se rit de ma chute, il s'attroupe contre moi. Les étrangers, sans que je le sache, déchirent ta concrue. Ils découvrent moquerie sur moquerie, grinçant les dents contre moi. Ô maître, jusque à quand verras-tu soustraire mon âme à leur ravage? Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles.
Je rendrai grâce dans la grande assemblée, dans un peuple nombreux je te louerai. Que ne puisse rire de moi, mes ennemis de mensonges. De perfides paroles, la bouche large ouverte. Ils disent contre moi, notre œil a vu. Tu as vu, Seigneur, ne sois pas ruiné, ne sois pas loin de moi. Lève-toi, lève-toi contre toi, Dieu mon maître pour ma cause. Juge-moi selon ta justice, Seigneur mon Dieu, qu'il ne se rit de moi. Ils le disent en leur cœur, nous l'avons englouti. Oh, et les honneurs tous ensemble, sur ce qui est plus de mon malheur. Oh, des confusions sur ceux-là, qui se tranquillisent à mes dépens. Rire et cris de joie pour cela, que réjouit ma justice. Ils disent sans cesse, grand est Dieu, que réjouit la paix de son serviteur. Et ma langue dira ta justice, tous les jours de ta louange. Ô Fils au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Dieu n'a pas épargné son propre Fils, mais il l'a livré pour nous. Cantique d'Isaïe, strophe 2, page 277. Écoutez les plus lointains ce que j'ai fait, apprenez les plus proches ma force. À Sion, les pécheurs sont dans l'angoisse, un tremblement saisit les impies. Vous les consolez des fois, vous enfanterez de la balle. Les peuples seront réduits en chaud, et puis le coupés brûlés au feu. Qui tiendra devant ce feu dévorant? Qui tiendra devant ces flammes éternelles? Celui qui se conduit avec justice et qui parle loyalement. Celui qui refuse un profit escroqué, n'accepte pas de pot de vin. Se bouche l'oreille aux propos sanguinaires et ferme les yeux pour ne pas voir le mal. Celui-là résidera sur les hauteurs, en une citadelle bâtie sur le roc. On lui donnera du pain, l'eau ne lui manquera pas. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. De Paul Wix, cistercien. La brisure du cœur. Une communauté ne pourrait pas longtemps subsister s'il n'y avait pas entre ses membres ce pacte de la miséricorde qui s'exprime dans ce regard sur l'autre, ce regard qui voit le mal, mais qui voit aussi plus loin que le mal, ce regard qui voit le cœur de l'homme pécheur, toujours aimé par Dieu.
Le désert façonne ce cœur de miséricorde par la rencontre du crucifié, qui accorde aux bandits repentants la joie d'être avec lui, aujourd'hui, dans le paradis. Seule la croix du Fils de Dieu donne à l'homme pécheur l'assurance d'un salut sans condition, sinon celle de la confiance. Comme le serpent d'airain planté en plein désert, la croix de Jésus attire le regard de l'homme mordu par le péché. Il ne faut donc pas s'étonner si l'homme au désert ose tant parler du péché. Il sait bien par sa propre expérience que le péché peut devenir l'occasion de cette rencontre éblouissante et libératrice avec le regard du crucifié. Ô Seigneur, je crie vers toi, dans ta miséricorde, prends pitié de moi. Ô Seigneur, je crie vers toi, dans ta miséricorde, prends pitié de moi. Ô Seigneur, notre roi, c'est toi le seul Dieu. Ô Seigneur, je crie vers toi, dans ta miséricorde, prends pitié de moi. Lecture du livre d'Esther. La reine Esther, dans l'angoisse mortelle qui l'étreignait, chercha refuge auprès du Seigneur. Elle priait ainsi le Seigneur, Dieu d'Israël. Mon Seigneur, notre roi, c'est toi le seul Dieu. Viens me secourir, car je suis seule, et je n'ai pas d'autre secours que toi, et je vais risquer ma vie. Dès ma naissance, j'ai entendu répéter dans la tribu de mes pères que tu as choisi Israël de préférence à toutes les nations, et nos pères de préférence à tous leurs ancêtres, pour en faire à jamais un peuple qui t'appartienne, et tu as fait pour eux tout ce que tu avais promis. Souviens-toi, Seigneur, fais-toi connaître au moment de notre détresse, donne-moi du courage, toi le roi des dieux qui domine toute autorité. Mets sur mes lèvres un langage harmonieux quand je serai en présence de ce lion, et change son cœur. Qu'il se mette à détester celui qui nous combat, qu'il le détruise avec tous ses partisans. Délivre-nous par ta main,
Viens me secourir, car je suis seule, et je n'ai que toi, Seigneur, toi qui connais tout. Gloire et louange à toi, ô Dieu vivant. Gloire et louange à toi, ô Dieu vivant. On a décidé l'extermination du peuple d'Esther. C'est Aman, distingué par le roi Assuérus, qui a décidé cela dans un accès de fureur, parce que Mardochée ne se prosterne jamais sur son passage. Mardochée est juif, en effet, et il ne se prosterne que devant le Dieu d'Israël, tout comme Esther, juive elle aussi. On a décidé l'extermination du peuple d'Esther, mais la reine pourrait échapper sans peine à ce massacre. Personne à la cour du roi ne sait qu'elle est juive. Seulement, on a fait savoir ceci à Esther. Si elle se tait, le salut viendra aux Juifs autrement, et elle sera perdue. Au contraire, lui dit-on, qui sait, peut-être est-ce en prévision d'une circonstance comme celle-ci que tu as accédé à la royauté. Esther se rend donc solidaire de son peuple. Pour lui, elle va s'introduire dans le palais du roi sans en avoir l'autorisation pour essayer de fléchir son cœur. Alors, la reine Esther, dans l'angoisse mortelle qui l'étreignait, chercha refuge auprès du Seigneur. Pour aller trouver Assuérus, elle se revêtira de toute sa splendeur, éclatante de beauté. Pour lors, devant le Seigneur, celui qui domine toute autorité, comme elle le nomme dans sa prière, au lieu de fastueux parfums, elle a couvert sa tête de cendre. Et c'est ainsi, défaite, angoissée, humiliée, qu'elle entre au palais du roi des dieux et cherche refuge auprès du Seigneur. « Mon Seigneur, notre roi, dit-elle dans sa prière, c'est toi le seul Dieu. » Prier pour Esther, c'est bien entrer dans le palais du roi. Et bien sûr, on pourrait souligner l'immense contraste entre Assuérus, roi de la terre qu'il faut charmer par la beauté pour le détourner de ses desseins malveillants, et le Dieu des dieux auprès duquel on peut chercher refuge du fond de sa détresse, du fond de sa misère. Mais comme il est beau aussi d'imaginer qu'Esther, dans son humiliation, resplendit aux yeux du Seigneur de tous les charmes qui fléchiront le cœur du roi. Comme il est beau d'imaginer qu'Esther, dans sa prière angoissée, se tient devant le roi revêtue de toute sa beauté, comme une épouse parée pour son époux. « Je suis seule, dit-elle, je n'ai que toi, et puis je vais risquer ma vie. » Esther prie avant de risquer sa vie en entrant dans le palais du roi. Mais Esther risque déjà sa vie en entrant en prière. Elle la risque dans l'angoisse, certes, mais aussi dans l'amour. Esther s'est rendue solidaire de ce peuple dont on a décidé l'extermination. Elle emporte l'angoisse et trouve son courage dans l'amour dont elle se sait aimée. Jésus se rend solidaire de la race humaine condamnée par son péché. Lui aussi, au jardin de Gethsémani, porte l'angoisse de l'homme et l'offre à l'amour infini du Père. Et la pauvreté suscite l'amour. Demandez et vous recevrez, dit aujourd'hui Jésus dans l'Évangile, non pas ceci ou cela, mais la certitude qu'on peut risquer sa vie pour ce Dieu qui sauve le pauvre. Demandez, vous recevrez. Où se tient notre prière en compagnie d'Esther suppliante et du Christ au jardin de Gethsémani? Sûrement à quelques pas de là, sûrement un peu plus loin et parfois comme les disciples dans un sommeil de l'âme qui ne sait pas veiller et prier. Mais c'est Esther humiliée avec son peuple que Dieu accueille comme son épouse. De même, c'est la prière qui ne cache pas sa misère que Dieu accueillera. Alors, dit le psalmiste,
alors véritablement le roi désirera ta beauté. se prépare à recevoir les sacrements. Seigneur, souviens-toi. Les enfants en chemin vers leur profession de foi ou leur première communion. Seigneur, souviens-toi. De tous les hommes et femmes que tu appelles aujourd'hui à ta suite, Seigneur, souviens-toi. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, Dieu saint immortel, aie pitié de nous. Tu
nous l'avons appris du Sauveur, et selon son commandement, nous osons dire. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Inspire-nous, Seigneur, de toujours concevoir ce qui est juste et de l'accomplir avec empressement. Sans toi, nous ne pouvons pas exister. Fais-nous vivre en accord avec toi. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Bénissons le Seigneur. Nous rendons grâce L'ange annonça à Marie qu'elle serait la mère du Sauveur. et elle reçut de l'Esprit Saint. Réjouis-toi, Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec toi. Tu es bénie entre les femmes et le fruit de ton sein est béni. Voici la servante du Seigneur. Qu'il me soit fait selon ta parole. Réjouis-toi, Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec toi. Tu es bénie entre les femmes et le fruit de ton sein est béni. Et le Verbe s'est fait chair. Et il a demeuré parmi nous. Réjouis-toi, Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec toi. Tu es bénie entre les femmes et le fruit de ton sein est béni. Ave Regina Celorum. Ave Domina Celorum, salve Regis, salve Porta, esquamum dolus exporta, gaude Virgo gloriosa, super omnes preciosa, vale ovale de cor, et pro nobis Christum exalta.